Muy buenas a todos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Estaremos con otra video reacción. En esta sección estaremos viendo 20 sonidos de nuestra infancia. Bueno, esto me traerá bastantes recuerdos y estoy viejo. Bueno, empecemos. Aquí está 20 sonidos que marcaron tu infancia. Veamos cuáles son esos sonidos. Voy a cerrar los ojos y voy a escuchar para ver si adivino. Y me trae bastantes recuerdos. El primero. Hello, Moto. Oh, el primero es Motorola. Yo el primer celular que tuve fue un Motorola, uno de los negros, de esos bien antiguos cuando salieron, igual que el Nokia. Vamos a hacer algo. Voy a cerrar los ojos y ustedes también, a ver si pueden adivinar o les traen algunos recuerdos estos sonidos. A ver, empecemos, vayamos por el siguiente. Ah, ese es Nokia. Ese es Nokia. ¿Cómo puedo olvidarme del primer Nokia que salió? Es indestructible, ese blanco. No, vayamos con otro. Es Play 1. PlayStation 1. Oh, qué recuerdos. Eso era el PlayStation 1 allá por el año 2000, cuando jugaba Crash. Vayamos por el siguiente. Oh, el PlayStation 2. Aún lo he jugado pocas veces. Veamos otro. A ver. No, que yo sepa, no he escuchado ese sonido en mi infancia. Ese de ahí tampoco. A ver. Es Konami, pero no lo he jugado de pequeño. Ah, es Sega. Veamos. Game Freak. Oh, cuando se jugaba este tipo de peleas. Rocket launcher. Shotgun. Laser gun. ¡Qué recuerdos! Stone. Veamos cuáles nomás asoman. Oh, Messenger. Ahí está el Nokia con el juego el de la serpiente, del Snake. Y está Windows. Ah, cuando se quedaba colgada la pantalla. Mario Bros. Ese no lo he jugado, este de Sparta. No. This is Sparta. Go, go, go. Oh, esos sonidos de los antiguos. Y bueno, hasta aquí el video. Espero que te haya gustado este video de reaccionando a los sonidos de la infancia. Qué buenos recuerdos que me trajo cuando era niño. Y bueno, no te olvides, si el video te gustó, darle me gusta, suscribirte si no lo has hecho. Es totalmente gratis en el botoncito de aquí abajo que dice suscribirse. Y bueno, yo me despido, nos vemos hasta otra. Nos vemos, chao.